everyone, welcome to Career Class. So, আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব ৰাইট সো আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ পেপাৰস per set 4 খনকৈ পেপাৰ থাকিব ৰাইট আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব ৰাইট সো আপোনালোকে কেনেকে টেষ্ট সিৰিজটো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি এনহান্সমেন্টৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে সো সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰটো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটি প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজিৰ টপিক সমূহ আমি ডিসকাস কৰো আমাৰ প্ৰথম টপিকটো লোৱা হৈছে দা ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছৰ পৰা CDP-SURAKSHA এটো এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় আমি পাসিং ৰেফাৰেন্সৰ বা এক্সাম্পলৰ কাৰণে এনেকুৱা টপিক বিলাক ক'ব পাৰো সো কোড আহিব পাৰে GS পেপাৰ 3 ত সুধিব পাৰে এগ্ৰিকালচাৰ সেগমেন্টত লগতে GS পেপাৰ 5 তো ক'ব পাৰে আপোনালোকে অলৰাইট সো প্ৰথমতে কাৰেন্ট কনটেক্সটটো বুজো কি কাৰণে CDP-SURAKSHA কথা কোৱা হৈছে সো গভৰ্নমেন্ট has come up with a new platform to disburse subsidies to horticulture farmers under the cluster development program known as CDP-SURAKSHA right so cluster development program eta ase hekhini ami bhalke bujim kinu hoy tar ontogotot subsidy homo disburse koibore CDP-SURAKSHA ana hoise right so subsidies hokol farmers ok dibole ei CDP-SURAKSHA anise prothomote eta ami janibo lagibo cluster development program nu ki hoy alright so cluster development program er kotha joti ami sao so it is a component of the central sector scheme that is NHB National Horticulture Board right so National Horticulture Board it provides financial assistance technical guidance and market intelligence to horticulture growers processors and exporters to promote production processing and marketing of the horticulture crops so jitia apunakok joti horticulture related eko kiba joti proshno hude তেতিয়া আমি এই হৰ্টিকালচাৰ ন্যাশনাল হৰ্টিকালচাৰ বোৰ্ডৰ কথা মেনশন কৰিব পাৰো এই ক্লাষ্টাৰ ডেভেলপমেন্টৰ কথা ক'ব পাৰো আৰু ৰিসেন্টলি যেটো ইনিশিয়েটিভ আনিছে ৰাইট সুৰক্ষা কথা হেকিনিও মেনশন কৰিব পাৰিম ঠিক আছে সো কোবাৰ হ্যান্ডি কৰি ৰাখক ইম্পৰ্টেন্ট টপিক হয় So it is aimed at leveraging geographical specialization for horticulture clusters and promoting integrated and market-led development of pre-production, production, post-harvest, logistic, branding and marketing activities. So dekhise te eta holistic approach loise a cluster development program. For example, amar ohomot kazinemu bikhat. So amar jiman khini geographical specialization ase jenoka climatic environment or proyojon gutekhini amar ohome hekhini dangi hoise right. So amar yat ki hoy kazinemu bhalke utpadon hoy. So ei khetrot yate eta cluster bonai dile right. So yate keneke agotia homoy khini production kora agote ki ki proyojon hoy par production or porjat ki কি দৰকাৰ হয় ব্র্যান্ডিং অত কি কৰিব পৰা যায় মাৰ্কেটিং অত কি কৰিব পৰা যায় গুটেখিনি সমস্ত দায়িত্ব এই ক্লাষ্টাৰ ডেভেলপমেন্ট প্ৰগ্ৰামে লয় সো এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় হ্যান্ডি কৰি ৰাখক বহুত সহায় হ'ব লগতে so far 55 horticulture clusters have been identified out of which 12 have been selected for the pilot alright so ekhini hoise cluster development program aru ya ontogotete loi anise CDP-SURAKSHA so CDP-SURAKSHA ki hoy CDP-SURAKSHA stands for System for Unified Resource Allocation Knowledge and Secure Horticulture Assistance
right? So horticulture ক্ষেত্ৰত subsidy সমূহ disburse কৰিবলৈ এই CDP সুৰক্ষাটো লৈ অনা হৈছে আৰু এটা ইন্টাৰেষ্টিং হয় কিয় সেইখিনি আমি ভালকে বুজিম the platform is a digital solution aimed at providing support to farmers in the horticulture sector. Right, so yet ki hobo the platform will allow a instant disbursal of subsidies to farmers in their bank account by utilizing e-RUPI. ঠিক আছে, so এইটো হৈ পৰিছে ইন্টাৰেষ্টিং কথা যে e-RUPI use করা হবো through this subsidy. ঠিক আছে, subsidy দিবলে e-RUPI use করা হবো। So এটা e-RUPI কথা যদি আহে আমি তেতিয়া ক'ব পাৰিম কেনেকে farmers সকলকো subsidy দিয়াত সহায় কৰিছে, right? So এটো কি হবো voucher from the National Payment Corporation of the India, that is NPCI, and a voucher is one-time payment mechanism that can be redeemed without a card, digital payment app or internet banking access at the merchant accepting e-RUPI. Right? Our e-RUPI can be shared with the beneficiaries for a specific purpose or activities by organization or government via SMS or QR code. Right? So, kitia ki hoy? For example, eta kisi sanman nidhi 6,000 rupees dia hoy krishok hokolok. So, kitiba এই পইচাটো হয়তো বেলেগ কামতো ইউজ হৈ যাব পাৰে ব্যৱহাৰ হ'ব পাৰে ৰাইট কিন্তু হেবিলাক কি হয় অকমান মিসইউজ হৈ যাব পাৰে এই মইটো কোৱা নাই যে মিসইউজ কৰিছে বাট হৈ যাব পাৰে বাট যেটা এনেকুৱা e-RUPI বিলাক আনে সো যেহেতু ইয়াত কোৱা হৈছে নহয় স্পেসিফিক পাৰপাসৰ কাৰণে হে তেওঁলোকে এখিনি ল'ব পাৰিব ৰাইট সো কি হ'ব হেটা একাউন্টেবিলিটি এটা মেইনটেইন হৈ থাকিব ৰাইট হে লুপ হোলস সমূহ নাথাকে ৰাইট সো এনেকেও e-RUPI দিয়াত সহায় হৈ পৰিছে অলৰাইট সো এখিনি কথা মনত থব So significance of CDP-SURAKSHA ki hobo subsidies are provided upfront to the farmers at a time of purchasing planting material, right? Planting material purchase koribole dia hobo and vendors supplying planting materials only receive payment after the farmers verify the delivery of their orders, right? And these mechanisms ensures transparency and accountability in the subsidy distribution. Very important. Karon ami kon hoy DBT systemot ki eta issue thake ami kon se eto mishandling hoi jabo pare, right? But jetia eneki e-RUPI through dia hoy tita eta accountability logote transparency etao maintain hoy. The platform aims to boost the growth of the India's horticulture sector by providing timely support to the farmers. Very important. So these are some of the significance of the CDP-SURAKSHA. So handy koi rakhibo bahut kamot ahibo. It is a horticulture sector status in India. So aji dinot amar bharatot horticulture sector to ki kori ase. Prothomote janilo horticulture no hoy ki. So horticulture is the science and the art of cultivating fruits, vegetables, flowers and ornamental plants. ঠিক আছে so fruits hog vegetable hog flowers hog ornamental plants e hog তেওঁলোকৰ যিমানখিনি কাল্টিভেট কৰা যেটো আৰ্ট দৰকাৰ হয় যেটো সায়েন্স দৰকাৰ হয় হে গুটেখিনি হাঙৰ খাই আহে হৰ্টিকালচাৰ ভিতৰত ৰাইট সো আজিৰ দিনত যদি আমি সা ইন্ডিয়ান ইকোনমিক কিমানখিনি কন্ট্ৰিবিউট কৰি আছে সো ইট কন্ট্ৰিবিউটস approximately 33% to agriculture gross value added. Right, so GVA of agriculture 33% contribute korise eta important data ami paisu monot thoi dibo kitiba horticulture sector kotha hodile ami introduction enoka kisuman intro dibo paru right logote India's horticulture production surpass the food grain production from a smaller land area right so ekini kotha ami gom pa aru production statistics o kotha joti sao current horticulture produce stands at 320.48 million tons. India ranks second, very important, say, Amar Bharat second globally in terms of fruits and vegetable production, right? So, hekhini kotha ami intro dangi dohibo paru, ebla bahut important hoy, data khini monot rakhibo, aru jikhini lead crops ami jodi sao banana hawk, lime and lemon, papaya and okra, right? So, these are some of the lead crops, all right? So, advantage ki hoy horticulture sector or so high productivity compared to food grains, right? So productivity khetro jotheshto khini high hoy and India is a low cost producer due to favorable agroclimatic condition, ample labor and low input cost, right? For that purpose amar bharator horticulture sector jotheshto khini production hoy aru primary focus kod dekha poa jay bishekkoi fruits and vegetables, right? So it account for nearly 90% of the total horticulture production in the country, right? So this is the horticulture scenario in our country, right? Logote ami etu janibo lagibo je horticulture sector bahut khini issues associate hoy ase
যেনে ধৰক লেক অফ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সো আমাৰ ভাৰতত আমি গম পাইছো যে বহুত ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ সমূহ scarcity আছে right so insufficient infrastructure for post harvest handling storage and transportation lead to significant loss of the perishable horticulture produce so আপোনালোকে নিশ্চয় জানে আমাৰ ভাৰতখন right যেনেকা আমাৰ ক্লাইমেটিক কন্ডিশন হয় অকমান গৰম হয় সো যিহেতু এনেকা গৰম জেগা বিলাকত এই যে যিখিনি সে ফৰ এক্সাম্পল হৰ্টিকালচাৰ ফ্ৰুটস থাকে ভেজিটেবলস থাকে সেইখিনি যেতিয়া ধুনিয়াকে রাইপ হৈ যায় সেই সময়ছোৱা আমি বৰ ঠিক আছে আমি আনিয়ে থলুৱে কিন্তু সেইখিনি প্ৰপাৰ যদি একো নাই আমাৰ ষ্টৰেজ হ্যান্ডলিংৰ কাৰণে কুলিং ফেসিলিটিজ যদি নাই সেইখিনিটো বেয়া হৈ যাব ৰাইট আৰু আমি জানো FAO এ কি কৈছে যে 40% ওয়েস্ট হয় আমাৰ ভাৰতত right so এইবিলাক এটা ডাঙৰ ইস্যু হয় so আমি সেইখিনি যদি পোষ্ট হাৰভেস্ট হ্যান্ডলিং ভালকৈ কৰিব পাৰো বা কবা যদি আমি এগ্ৰো ইন্ডাষ্ট্ৰি লগত কোলাবৰেট কৰি লব পাৰো right যে আচাৰে বনালো বা কিবা বেলেগ প্ৰডাক্টে বনালো হয়নে সো তেনেকে আমি কি হ'ব হে লস হোৱা পা বচাব পাৰিম সো ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ আছে ক্ষেত্ৰত এটা ডাঙৰ গ্যাপ দেখা পোৱা গৈছে ৰাইট তাসো ওয়াটাৰ ম্যানেজমেন্টটো এটা কথা আছে সো হৰ্টিকালচাৰ ইজ ওয়াটাৰ ইন্টেনসিভ বহুত পানীৰ প্ৰয়োজন হয় আৰু যেহেতু আমি দেখিছো যে গ্ৰীন ৰিভলিউশন আহোঁতে যেহেতু গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ আমি ইমান সাস্টেইনেবলি ইউজ নাই কৰা ৰাইট সো কিছুমান নৰ্থ ৱেষ্টাৰ্ণ states of India তেওঁলোকে ইমান গ্ৰাউন্ড ওয়াটাৰ ললে পুৰা এক্সপ্লইট কৰিলে সো এতিয়া হেবিলাক এটা ডাঙৰ ইস্যু হৈ পৰিছে ৰাইট সো ওয়াটাৰ ইন্টেনসিভ হোৱাৰ কাৰণেও এটা ডাঙৰ ইস্যু হয় এন্ড ওয়াটাৰ স্কাৰচিটি অৰ ইনএফিশিয়েন্ট ওয়াটাৰ ম্যানেজমেন্ট প্ৰেক্টিসেস এফেক্ট ক্ৰপ yields এন্ড কোৱালিটি লগতে পেষ্ট এন্ড ডিজিজ ম্যানেজমেন্টটো আছে আৰু আমি দেখিছো যে দিনক দিনে ক্লাইমেট চেঞ্জ হৈ আছে সো তাৰ ফলত যেতিয়া বেছি গৰম হয় আৰু পোক পতংগ বিলাক উলে সো পেষ্ট এন্ড ডিজিজ কজ significant damage to horticulture crops and the misuse of pesticides lead to environmental pollution and health hazards so excessive pesticides use কৰা হয় কাৰ্বাইড ইউজ কৰা হয় হুংকালে কল পকুৱাবলে সো হেবিলাক মানুহে হেলদি বুলি হেৱন কৰে বাট কি কৰিছে ইটস এন্ডিং আপ in a health hazard situation right so এইবিলাক কিছুমান ইস্যুজ হৈ পৰিছে লগতে মাৰ্কেট লিংকেজৰ কথা আছে ভাল মাৰ্কেট লিংকেজ নাই ভ্যালু চেইন নাই যে কোড কেনেকে দিলে প্ৰডাক্টটো কনজিউমাৰৰ হাতত পৰিব তেনেকুৱা ধৰণৰ মাৰ্কেট লিংকেজৰ ইস্যুজ আছে ৰাইট সো লিমিটেড মাৰ্কেট লিংকেজ এণ্ড প্ৰাইস ফ্লাকচুৱেশনছ এফেক্ট ফাৰ্মাৰ্স ইনকাম ডিসকাৰেজ ইনভেষ্টমেন্ট ইন হৰ্টিকালচাৰ প্ৰডাকশন লগতে ক্লাইমেট চেঞ্জটো আছে মই যেহেতু কৈছো erratic weather patterns including unpredictable rainfall and temperature fluctuations pose challenges to horticulture production and require adaptation strategies আৰু quality standards and certification এটো এটা ইস্যু হয় so meeting quality standards and obtaining certificate for export markets can be challenging for small scale horticulture producers so Europe নিখিয়া countries বিলাকে they are very concerned about the quality right so kitiba ki hoy he quality standards homo তেওঁলোকে মিট কৰিবই নোৱাৰে right so হেতু এটাও ইস্যু আহি পৰে alright so এই ক্ষেত্ৰত কি গভৰ্নমেন্ট ইনিশিয়েটিভ আনা হৈছে টু বুষ্ট হৰ্টিকালচাৰ সেক্টৰ যতে আমি চাও এটাটো আমি পাতিলৱে ক্লাষ্টাৰ ডেভেলপমেন্ট প্ৰগ্ৰামৰ কথা so এটো হৈছে নেশনাল হৰ্টিকালচাৰ মিছনৰ কথা আমি চাব লাগিব it was launched in the year 2005 and 6 so it aims to promote holistic growth of the horticulture sector by enhancing production productivity and quality of the horticulture crops ঠিক আছে সো কেটামান মিশন বা কেটামান ইনিশিয়েটিভ যদি আপোনালোকে হ্যান্ডি কৰি ৰাখিব পাৰে এক্সামত হেখিনি কথা ক'ব পাৰিব right so এটো কি কৰিব ন্যাশনাল হৰ্টিকালচাৰ মিশনে it will focus on creating infrastructure যেটো আমি কৈ আছো ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ এটা ডাঙৰ ইস্যু হয় right so National Horticulture Mission infrastructure homo create koribo provide technical assistance and promote market linkage right logote sub mission on agriculture mechanization ana hoise hetu short form SMAMO ko so it supports the adoption of mechanization and in horticulture activities like land preparation planting harvesting post harvest management to improve efficiency and reduce labor dependency very important so ekhini saboson ami jikhini koiso issues hoy ekhini address kori ase right tabs ami dekiso mission for integrated development of horticulture it was shorted ami MIDH bulu ko it was launched in the year 2014 so it integrates various horticulture development schemes under one umbrella to provide holistic support for the entire value chain for
pre-production to post-harvest management and marketing. So it is important hoy. So gutekhini holistic approach on loena hoise and the mission for integrated development of horticulture. Ebu monot thobo. Aru it is important hoy from our northeastern perspective, Himalaya state or northeastern perspective. So ekhini kotha ami kobo parim the horticulture mission for northeast and Himalayan states. So ya antargotot ki hobo? The Horticulture Mission for Northeast and Himalayan State is a government initiative under the mission for integrated development of horticulture. Jito ami just patiso MIDHO antargoto eto eta component hoy. So it focuses on promoting holistic horticulture development in northeastern and Himalayan states, right? So jite amar northeastern states or kotha hude the horticulture sector scope tita ami ekhini kothao mention kobo parim government initiative or kotha, right? So the mission aims to enhance productivity, quality and marketability of the horticulture produce while supporting small and marginal farmers, right? So these are some of the initiatives. All right, so based on this topic at a mains perspective question loena hoise evaluate the role of horticulture sector in India's agriculture transformation and food security objective, identify the critical bottlenecks affecting the sector's competitiveness and recommend strategies for sustainable development and resilience, right? So it 15 marks hoy within 250 words apnaloke practice koi sabo pare. Moving forward, our next topic to hoise Gulf Cooperation Council Vision for Regional Security. Important topic hoy GS paper 2 jote ami sao international relations, that's all international groupings enoka kisiman thake, right? So that enoka dhonor topic hude hibo pare. Logote GS paper 3 security hondobotu enoka question bla hudibo pare, right? So current context to hoise recently for the first time, right, since its inception, the Gulf Cooperation Council announced its vision for regional security in Riyadh. Important hoy, right? So Gulf Cooperation Council jitia gothon hoise tar pura aji loike enoka dhonor kuno vision teloke agbohai dia nasile. This is the first time ever since its inception se teloke announce koise vision for regional security, right? So prothomote ami janilom je Gulf Cooperation Council no ki hoy. So it is a political and economic alliance. Monot thobo, it is a political and economic alliance of 6 Middle Eastern countries. Very important. So Middle Eastern countries kun hoy? Saudi Arabia, ya dekhise, Kuwait, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain and Oman, and monot rakhibo Iraq yat nai, thik ase? Iraq yat nai. So ei sokhon countries hoy UAE, Saudi and Oman, Kuwait, Bahrain and Qatar, right? Aru kita establish hoisle in the year 1981 monot thobo. Main joti ami aim to sound, so it aims to achieve unity among its members based on their common objective and their similar political and cultural identities which are rooted in Arab and Islamic culture, thik ase? So etu hoise aim a Gulf Cooperation Councilor. Aru presidency joti sao, presidency of the council rotates annually. Protek bosore presidency is sokhon country bhitor kumba ejone pai thake. Secretary joti ami sao Riyadhot obostito, thik ase? So this is the gist about Gulf Cooperation Council. Etia ho main content ole jehetu ami patiswe GCCA release koise vision for regional security. So yat ki kinu ase hekhini ami jani thotu bhal, right? So prothomote kwa hoise security for region. Important hoy. So based on the principle of shared destiny and indivisible security, any threat to one member state is considered a threat to all, right? So etu kobar logo relate koibo paise nichoy jihetu ami pati asu NATO jenoko asle one for all for one, right? Thik tene dhone yato joti ekhon state to kiba threat ahi pore hokolo jikhon sokhon ke countries ase, right? Teoloko upor to hetu threat hobo boli kwa hoise, right? Ditote aims to preserve regional security, stability and settle disputes peacefully. Very important. Dityote counter terrorism, very important. So urges member state to combat terrorism and extremism, right? So jitia ite amar ami jehetu gom paiso Afghanistanot ki ahise, right? Talibane rule korise ba he hondobotot jodi kiba proshno hude ba ite jehetu ami dekhisu Israel Hamasor juddho hoy ase,
সেই ক্ষেত্ৰত যদি ইণ্ডিয়া ৰিলেটেড ইণ্ডিয়া স্পেচিফিক যে ইণ্ডিয়া কেনেকৈ কাউণ্টাৰ কৰিব লাগে তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে আমি কোঅপাৰেশ্যন ল'ব পাৰোঁ উই কেন কোঅপাৰেট উইথ GCC ইন দিছ কেছ ৰাইট টু কাউণ্টাৰ টেৰৰিজিম বা ইত্যাদি ইত্যাদি ৰাইট চ' তেনেকৈ আমাৰ এনচাৰটো আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং হৈ পৰিব চ' এমফেচাইজেছ ষ্টপিং দ্য ফ্ল' অফ মানি টু দ্য টেৰৰিষ্ট এণ্ড কম্বেটিং মানি লণ্ড্ৰিং right তাৰপিছত মেৰিটাইম সিকিউৰিটি ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট চ' ৰিচেণ্টলি আমি দেখিছোঁ ইণ্ডিয়াৰ কিছুমান শ্বিপমেণ্টসমূহৰ ৰাইট চ' তাত কিছুমান শ্বিপমেণ্টৰ ফলত কিছুমানে এটেক কৰি আছে সেই সন্দৰ্ভতো আৰু যিহেতু এইখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট এৰিয়াজ হয় ৰাইট চ' সেই গাল্ফ কাণ্ট্ৰিজৰ ওচৰৰ পৰাই আমাৰ কিছুমান শ্বিপমেণ্টছসমূহ যায় এক্সপৰ্টত যায় চ' সেই ক্ষেত্ৰত মেৰিটাইম সিকিউৰিটি বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ পৰিছে চ' আমি এই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকৰ পৰা কোঅৰ্ডিনেশ্যন বিচাৰিব পাৰোঁ ৰাইট এইবিলাক আমি কথা মেনশ্যন কৰিব পাৰোঁ কলছ ফৰ ৰিজনেল এণ্ড ইণ্টাৰনেশ্যনেল কোঅৰ্ডিনেশ্যন টু এনশ্যোৰ মেৰিটাইম সিকিউৰিটি এনশ্যোৰ ট্ৰেড এণ্ড এনাৰ্জি ছাপ্লাই ৰুটছ আৰ প্ৰটেক্টেড এণ্ড ডিছৰাপশ্যন ইন দ্য চি লাইন অফ কমিউনিকেশ্যন ডাইৰেক্টলি ইম্পেক্ট নেশ্যনেল ইকনমিজ ৰাইট চ' এইখিনি কথা তেওঁলোকে দাঙি ধৰিছে আৰু এইখিনি কথা আমাৰ ইণ্ডিয়ান পাৰ্চপেক্টিভ আমাৰ নিজৰ ইণ্টাৰেষ্টসমূহ সিকিউৰ কৰি ৰাখিবলৈ এইখিনি কথা আমি উল্লেখ কৰিব পাৰোঁ ৰাইট তাৰপিছত পিচফুল ইউজ অফ নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জি চ' নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জিৰ ক্ষেত্ৰতো তেওঁলোকে কৈছে যে যিটো নিউক্লিয়াৰ এনাৰ্জি তেওঁলোকে ইউজ কৰিব সেইটো পিচফুল মিনছ হ'ব লাগিব চ' এড্ৰেছেছ দ্য থ্ৰেট অফ নিউক্লিয়াৰ আৰ্মছ ৰেজ ইন দ্য ৰিজন এণ্ড এডভকেটছ ফৰ মেকিং ৰিজন এ ৱেপন অফ মাছ ডিষ্ট্ৰাকশ্যন ফ্ৰী জোন ৰাইট চ' সেইখিনি আমি জনা উচিত লগতে এটা ডাঙৰ ষ্টেটমেণ্ট দিছে তেওঁলোকে ইজৰাইল হামাছ ৱাৰৰ ওপৰত তেওঁলোকে ফাইনেলি কৈছে যে the document has come at a time when the West Asian regions is engulfed in the turmoil since the beginning of Israel-Hamas war in 2023. So India কাৰণেও সেই ক্ষেত্ৰত এটা ডাঙৰ চেলেঞ্জিং হৈ পৰিছে ৰাইট কাৰণ ইজৰাইলৰ লগতো আমাৰ ষ্ট্ৰেটেজিক ইণ্টাৰেষ্ট মিলি আছে লগতে GCC কাণ্ট্ৰিজৰ লগতো মিলি আছে ৰাইট চ' আমি কোনোবা এটা পক্ষ যদি বেছিকৈ ছাপৰ্ট কৰোঁ আমাৰ কাৰণে অকণমান মেইনটেইন কৰাটো অসুবিধা হৈ পৰিছে বাট যি কি নহওক আমি সেইখিনি খুব ধুনীয়াকৈ মেইনটেইন কৰি আছোঁ আজি পৰ্যন্ত বাট ইয়াত যেহেতু কোৱা হৈছে দ্য ভিজন অফ ডকুমেণ্ট মেক্স এক্সপ্লিচিট ৰেফাৰেঞ্চ টু দ্য ইজৰাইল পেলেষ্টিন ইছ্যু এণ্ড কলছ ফৰ এক্টিভেটিং দ্য আৰব পিছ ইনিচিয়েটিভ চ' ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট চ' আমাৰ এনচাৰবিলাকতো আমি এইখিনি কথা দাঙি ধৰিব পাৰিম ৰাইট কাৰণ যিহেতু বাৰে বাৰে হৈ আছে ইজৰাইল আৰু হামাছৰ ৱাৰ তাৰ ৰিলেটেড হয়তো কিছুমান প্ৰশ্ন সুধিবও পাৰে চ' হোৱাট ইজ একচুৱেলি আৰব পিছ ইনিচিয়েটিভ এটা জিষ্ট এটা আমি লৈ লওঁ চ' দ্য আৰব পিছ ইনিচিয়েটিভ বা API is a comprehensive proposal for resolving the Israeli-Palestine conflict and achieving peace in the Middle East. So এইটো আপোনালোকে নিশ্চয় গম পায় হিষ্ট্ৰীৰ কথা যে আৰব দেশসমূহৰ ইজৰাইলৰ লগত বৰ এটা ভাল নাছিলে ৰাইট আৰব ইজৰাইলী ৱাৰ হৈয়ে আছিলে ৰাইট চ' সেই সন্দৰ্ভত যিটো পেলেষ্টিন আৰু ইজৰাইল আজিৰ নহয় বহুত আগৰ পৰাই বাৰে বাৰে যুদ্ধ হৈ আছে আৰু তাৰ কিছুমান আজিলৈকে সেইখিনি আমি দেখি আছোঁ হয়নে চ' তেওঁলোকেও গম পাইছে যে এনেকুৱা যদি ফ্ৰিকুৱেণ্টলি কাজিয়া হৈয়ে থাকে এনেকুৱা যদি ডিষ্ট্ৰাকশ্যন হৈয়ে থাকে একো কোনো গ্ৰ' কৰিব নোৱাৰে ৰাইট ফৰ ডেট পাৰ্পাছ তেওঁলোকে এটা পিচ ইনিচিয়েটিভ লৈ অনাৰ কথা কৈছে এতিয়া যেতিয়া আমাক এনেকুৱা প্ৰশ্ন সোধে ৰিগাৰ্ডিং আৰব ইজৰাইলীৰ ৱাৰ তেতিয়া আমি এইবিলাক ডেভেলপমেণ্টৰ কথা ক'ব পাৰোঁ ৰাইট চ' ইট ৱাজ ফাৰ্ষ্ট ইণ্ট্ৰডিউচ বাই দ্য চাউদি আৰবিয়াছ দেন ক্ৰাউন প্ৰিন্স আব্দুল্লাহ বিন Abdulaziz Al Saud at the Arab League Summit in the Beirut in the year 2002 and later endorsed by the Arab League as a whole. Right? ইয়াত তেওঁলোকে কৈছিলে যে ইজৰাইলক এখন কাণ্ট্ৰি হিচাপে তেওঁলোকে মানি ল'ব দ্বিতীয়তে পেলেষ্টিনৰ কাৰণে এটা ষ্টেট লৈ অনা ভাল ৰাইট এনেকুৱা কিছুমান আৰু ৰিফিউজিজসকলক ক'ত কেনেকৈ এল'কেট কৰিব এইখিনি কথা তাত মেনশ্যন কৰিছে ৰাইট চ' ডেট ইজ আৰব পিছ ইনিচিয়েটিভ মনত থৈ দিব এইটো আৰু এইখিনি এতিয়া এক্টিভেট কৰাৰ কথা কৈ আছে ৰাইট চ' ইট উইল চামহাউ তেওঁলোকে ছল্ভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে এই ৱাৰটোৰ ক্ষেত্ৰত আৰু এইখিনি কথা আমি আমাৰ এনচাৰ দাঙি ধৰিব পাৰিম অলৰাইট চ' এতিয়া আমি চাওঁ ভাৰতৰ আৰু গাল্ফ কোঅপাৰেশ্যন কাউন্সিলৰ মাজৰ সম্পৰ্কৰ কথা কেনেকুৱা ৰিলেশ্যন আছে চ' ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপসমূহ আছে ইণ্ডিয়া মেইনটেইনছ আ ষ্ট্ৰেটেজিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ উইথ GCC কাণ্ট্ৰিজ পাৰ্টিকুলাৰলি চাউদি আৰেবিয়া UAE এণ্ড ওমান ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু আপোনালোকে নিশ্চয় জানে যে GCC কাণ্ট্ৰিজত আমাৰ ভাৰতৰ বহুতখিনি লোক তাতে কৰ্মৰত আৰু তাৰ পৰা বহুত আমাৰ হাইয়েষ্ট ৰিমিটেন্সেছ আহিছিলে right so GCC আমাৰ কাৰণে বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় while close economic and political ties exist with all GCC countries the strategic partnership is more pronounced with these three nations right so বাকি গোটে ছখনৰ লগতে ভাল কিন্তু বিশেষকৈ তিনিখন কাণ্ট্ৰিৰ লগত আমাৰ আৰু ভাল সম্পৰ্ক আছে সাউদি আৰেবিয়া UAE ওমান
right? Energy security কথাটো কবই নালাগে. These countries are very rich in energy, whereas আমি যদি চাম ভাৰতত আমি maximum এখিনি import কৰো from GCC countries. So GCC countries contribute significantly to India's energy security, supplying 35% of its oil imports and 70% of gas imports. দেখিছে কিমান important. আৰু India is expanding its strategic petroleum reserve, with several GCC countries expressing interest in collaboration. Alright, so ekhini is energy security kotha ami salu. Logote trade and investment kotha joti ami sao. GCC countries accounts for approximately 1/6 of India's total trade. Very important, right? So enokwa data blak important hoy jetia India aru GCC countries or major সম্পৰ্কৰ কথা হুদে এখিনি কথা আমি কব পাৰিম. However, trade and foreign direct investment from GCC are primarily dominated by UAE in Saudi Arabia, and India faces a significant trade deficit with GCC due to its reliance on oil and gas imports. So ami jiman amar pra export nopothaun kyo tianlokor pra ami imane energy khetrot import koru je amar trade deficit eta hoi ase, right? Logote free trade negotiation ase. Negotiation for free trade agreement between India and GCC have been delayed, impacting trade relation, right? Our defense relation khetra joti ami sao, India's defense engagement with GCC countries are expanding. Initially focused on training security personnel, defense relation now encompass various areas like intelligence sharing khetrot hok, terrorism khetrote hok, artificial intelligence hok, electronic warfare and cyber security. So ei khetroto ami GCC council logot, Gulf Cooperation Council logot jothestokini amar সম্পৰ্ক আছে, right? এখিনি কথা আমি কব পাৰিম. Now, based on this topic, at a main perspective question dia hoise, analyze the potential impact of the Gulf Cooperation Council vision for regional security on India's energy security and economic interests in the Middle East. Right? Or how can India collaborate with GCC countries to ensure the stability of maritime trade routes and energy supply chains in the region? So, ami jiman khini patiso hekhini upor bhitti koi apnaloke ei question to attempt koribo pare. Right? 15 marks hoy within 250 words apnaloke practice koi jabo pare. Moving forward, our next topic to hoise World Cybercrime Index. Important topic hoy. GS paper 3 hudibo pare. All right? Aru enoka dhonor topic bilak prelims perspective important. So current context to hoise an international team researchers +1 kwa hoise have compiled the first ever World Cybercrime Index. So yar pra ami ji data pam ama answer substantiate koribole bahut khini help koribo, right? So cybercrime etu eta new topic hoy ase. New topic nohoy, but most of the time news ot thake, right? So hetu related hoyto kisan proshno pabo pare. He khetrot yat ji data pam hekhini joti apnaloke kobo pare, answer to aro bhal hobo. So which identifies key crime hotspot by ranking the most significant source of cybercrime across the globe. So about the World Cybercrime Index joti ami sao, the World Cybercrime Index has been developed as a joint partnership, thik ase, eta joint partnership between University of Oxford aru University of New South Wales Sydney. Ei dikhon university e log lagi a World Cybercrime Index to develop koise. Aru kune fund koise, funded by CrimeGov, an European Union supported project, right? So the index was developed to identify major cybercrime hotspots globally by ranking countries based on the significant source of cybercrime at a national level. So national level ot kiman cybercrime homo hoise hekhini opor bhitti kori teloke ei index to prostut korise. So major categories kisman basi lua hoise japot bhitti koi teloke cybercrime homo index homo lo anise. Has a technical products and service, so tar jeneke malware, coding hok, botnet access to compromised system, tool production, attacks and extortion, jo denial of service attack hoi pore, ransomware hoi pore, right? So hetu hack koi loi aru hetu ghurai dibole eta poisa teloke demand kore, right? Logote data identity theft hobo pare, right? Hacking, phishing eblak hoi thake, scams ase, advance fee fraud, business email compromise, online auction fraud, so cashing out and money laundering, right? So credit card fraud hobo pare, money mules, illicit virtual currency platforms. So these are some of the categories jot cybercrime access kora hoise, right? Okay,
So key findings of the report joti ami sao ki gom poa goise. So yet at a dangor hanghatik ami data gom palo say India occupies the 10th position in the cyber crime ranking. So a data to important hoy kobad note down koi rakhok answer writing ot bahut help koribo. So with scams involving advance fee payments being the most prevalent types. ঠিক আছে, so আমাৰ ভাৰতত যিমানখিনি আটাইতকৈ বেছি শতাংশক য'ত সাইবাৰ ক্ৰাইম দেখা পোৱা গৈছে that is related to advance fee payment, right? So তাৰ পিছত আটাই আমাৰ গোটে গ্লোবালি যদি চাও কোনখন কান্ট্ৰি লিড কৰি আছে that is Russia, right? তাৰ পাছতে ইউক্ৰেইন, then China, তাৰ পিছত আছে US, Nigeria, Romania and North Korea, the UK and Brazil rounding out at the top position, right? So ekhini ami gom paiso India 10 positionot ase and Russia and Ukraine emerge as a highly technical cybercrime hubs, while Nigerian cyber criminals primarily engage in less technical form of cybercrime, right? So iman technical use nai kora Nigeria, whereas ami jodi Russia and Ukraine sound highly technical cybercrime hub hoi porise. All right? আৰু এটা ফ্যাক্ট আমি দিব পাৰা আমাৰ এনসারত ইয়াত কোৱা হৈছে যে estimated cybercrime cost were 9.22 trillion in 2024, very important data, and projected to rise $13.82 trillion by the year 2028. ঠিক আছে, সো যেটা হ্যাক হৈ যায় বা সাইবার ক্রাইমৰ ট্র্যাপত ফসি যায় তাপাকো রিট্রিভ কৰিবলৈ যিমানখিনি কষ্ট এসোসিয়েট হৈ যায় বহুত বেছি হয়। ইয়াত দেখিছে নহয় কিমান হৈ পৰিছে $9.22 trillion, ধেমালি নহয়। আৰু by the year 2028 it is projected to rise by to $13.82 trillion, right? So difficulty in locating cyber criminals due to method used to block their location. So this is the issue ji karone cyber criminals blakok track korato okhubida hoy pore, right? So ebla kotha ami gom palo. Moving forward, our next topic to Times of India pa loa hoise new features of UPI. Our another topic blag important hoy pore GS paper 3 perspective, right? So current context to hoise the Reserve Bank of India has recently introduced 2 new features for unified payment interface. These new features are poised to make UPI even more versatile and user friendly, benefiting both consumers and financial institutions, right? So UPI is a big game now. So বহুত খিনি ভাল প্ৰেজ বুটলিবলো সক্ষম হৈছে UPI, right? So UPI related হয়তো কিছুমান প্ৰশ্ন পাই যাবও পাৰে, alright? So এখিনি আমি জানি থটো ভাল। So about unified payment interface, UPI কথা আমি জানিলো কি হয়। So UPI is a real time payment system, real time মানে এতিয়া যদি আপোনালোকে দিছে লগালগ at the end of your payment যোন আছে তেওঁলোকে পাই যাব, right? So that allows instant transfer of funds between 2 bank accounts through a mobile platform, right? And kune develop koisile National Payment Corporation of India, that is NPCI anisile aru kune regulate kore RBI kore, hetu monot rakhibo jete UPI kotha ahe ekhini kotha mention kori dibo ketia launch koisile 11th April 2016 as an advanced version of immediate payment service, right? So IMPS aploke hunise ta advanced version hoy UPI. So it integrates multiple bank account into a single mobile application, offering features like seamless fund routing and merchant payment. All right, so some of the top UPI apps joti ami sa phone pay ase, Paytm ase, Google Pay ase, Amazon Pay ase. So these are some of the top UPI apps aru bharat sarkar falor pa ase Bhim, right? Ekhini monot thobo। এটা এই নিউ ফিচার যে আনিছে হেখিনিনো কি হয় হেখিনি আমি চাই লও। সো দুটাকৈ আনা হৈছে UPI access for prepaid payment instruction through third party apps, all right? So ইয়াৰ অন্তৰ্গতত কি হ'ব previously PPI যেটো prepaid payment instrument হয় could only make UPI payment via user web or mobile app, কিন্তু ইটাবা কি হবো RBI now proposes to allow third party UPI app for UPI payment from PPI wallets. So this is one of the new features added. Aru logote aru eta ana hoise that is enabling UPI for cash deposit facility. So itiapa cash deposit facility ulo ana hoise. So traditionally cash deposit machine CDMs apnaloke nichhoy tat goi dekhise
right? So that requires a debit card. So RBI plans to enable cash deposit in CDMs using UPI similar to cardless cash withdrawals at ATM, right? So it was a notun features add koise. This aims to enhance customer convenience and streamline currency handling at the banks, right? So these are new features added. Alright, এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিঅ'ছবোৰৰ PDF সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলৈ এই ভিডিঅ'টোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ PDFs সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে Alright, so এইখিনিয়ে আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ I hope it is beneficial আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাৰ কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব till then bye bye